tamassi tikilluakutsooritsi. Maannakkut saqqummiineq ingerlattussaassavarput, piffissaq tulliuttoq minutsit 25 missaat immiussineq ingerlarusaassaaq. Taamaattumik kissaatigissavara ingilluarsitaariarlusi, pappilissamik tigusariarlusi, kaffisorujuutaa, tusarnaagassat assigiinngitsut maannakkut tusarfigisassanngikkutta tassaapput illit nammineerlutit suliffeqarsimaguit, aalisartuuguit, piniartuuguit, pisartagaqartuuguit allatigulluunniit arlaannik inissisimaguit saniatigut isertitaqarsinnaanermut periarfissat ullumikkut iserfigissavarput. Ippassaani ataasinngornermi immiussamut naleqqiullugu allaanerulaarpoq ullumikkut tusarfissat. Ataasinngorneq eqqartugarput nammineerluni sanaartornermik imaqarpoq. Maannakkut suleqatissarsiorluni aningaasarsiorfigisinnaasat itinerusumik iserfigisussaavarput. Suliffeqarfik iserfigisassarput piffissami tulliuttumi ilisaritikkumaarparput. Taassumalu tungaanut nammineerluni suleqatissarsiorluni pissarsiffigisinnaanera assigiinngitsorpassuartigut iluaqutissartalik sukkasoorujussuarmillu ineriartorfiusinnaasoq maannakkut tusarfigisussanngorpoq. Tikilluaritsi. Aallartilluariarta. Aallartippallaarnitsinnata nutaanut imminut ilisaritissaguma Karl Olimik ateqarpunga. Ukiunilu maannakkut sisamanngulersuni imatut sullisseriaatsimut tunngatillugu aningaasarsiorsinnaanermut periarfissanik ujartuerusaarninni maannakkut nassaarisara toqqissisimaffigeqqinnaarlugu suliffeqarfik inissisimaffigisara siammarterlugu aallarteruttorpoq. Nunatsinnilu kalaallit amerliartorpugut taamaattumik peqartut. Suleqatissarsiortullu ingerlasut amerliartuinnaavippugut. Piffissami tulliuttumi tusarfiginissaa aamma illit immiussamik tusarnaarsimaguit imaluunniit uattut toqqaannartumik peqataasimaguit itinerusumik maannakkut paasisaqarfigisussanngorpat. Suliffeqarfik annerusumik iserfigivallaartinnagu siullermik eqqaasitsissutigissavara. Una immiussineq imaluunniit saqqummiineq ilitsersuunneqarnertut illit tigusussaavat. Uanga ilitsersuuttussaagakkit ilisimanissannik ingerlatitseqqittussaavunga. Taamaattumillu aningaasaqarnikkut allatigulluunniit siunnersuinikkut allagartaqannginnera uani erseqqissaatigissavara. Taamaallaat ilikkakkat ilisimalersimasallu ingerlateqqinneqarnerattut una ingerlatsineq isigisussaavatit. Nammineerlutit isummersornerit aallaavigalugu peqataaffigissanerlugu peqataaffigissannginnerluguluunniit aalajangersinnaavat. Marloqiusaarummi suliffeqarfik ippassaani nammineerluni sanaartornermi attuumassuteqartoq tusarfigereerparput. Taanna kisianni ingerlanneqarsinnaavoq. Aamma piumagaanni suleqatissarsiorluni ingerlanertaa saniatigut aningaasarsiorfittut aamma pissarsiffigineqarsinnaalluni. Ukiorpassuit ingerlaneranni aningaasaqarnikkut ineriartorneq paarlaasseqatigiittarfimminngaanniit aallaaveqartoq maannakkut digitalimut ikaarsaalequttorpoq. Suna tamarmi digitalimik ingerlasoq piffissami tulliuttumi annerujussuarmik ingerlanneqaleriartortussaavoq digitali aqqutigalugu. Blockchain aqqutigalugu aningaasaleriaatsit allarpassuit eqqarsaatigissagutsigit aningaasanik nuussisarnerit, nassiussisarnerit allarpassuillu blockchainikkut ingerlanneqalertussaapput. Blockchainimi periusaa allanut naleqqiullugu sukkanerujussuuvoq. Taamaattumik suliffeqarfik maannakkut ukiuni arfineq-marlunngoqqissaalersuni piareersarluarsimalluni killiffia imaannaanngilluinnartoq tikilerpoq. Ukiut arfineq-marlunngulersut ingerlaneranni atuisut 7 million, 2,1 millionit missarpiaaniilersimasut ullumi paasivarput. Taamaattumik siammariartorneq suli annertusiartorpoq. Aamma nunatsinni taamaappoq. Suliffeqarfik nammineerluni blockchain aqqutigalugu suliniutinik assigiinngitsunik suliaqartarnikuuvoq. Maannakkullu aqqanillit sinnerlugit blockchain aqqutigalugu iluatsittut, minnerusumik annerusumilluunniit iluatsittut, naammassineqareerput. Suliffeqarfik maannakkut piareersaleruttorpoq. Suli pitsaanerusumik inissinnissamik aqqutissaminik ingerlatsilereernikuugami. Aallartitarpassuit, aallartitassarpassuit piffissaq tulliuttoq aamma tusarfigissavatit. Nunarsuatsinni allaffeqarfiit sisamat pigineqarput. Suliffeqarfiullu qitiusumik anersaava tassaavoq suliffeqarfik atuisuusunik tamanik uagutsitut ingerlasunik pisisartutut, ingerlatitseqqittartutut, tuniniaaqqittartutullu ingerlasut toqqammavigalugit qitiutillugit taakkua ingerlanneqartuaannartussaavoq. Suliffeqarfiup anersaava tassaagami illit uangalu immitsinnut aningaasaqarnikkut pitsaanerusumik napatissinnaanissatsinnik aqqutissiuussalluni. Taamaattumik tusarfigisassat piffissaq tulliuttoq inuppassuarnut nunarsuaq tamakkerlugu siammariartornissaa aamma nunatsinni suli siammariartoqqinnissaa naatsorsuutigisussaavarput. Illit tassunga peqataanissamut qanoq piareersimatigivit? Kryptop silarsuanut ikaarsaariartulernermi qanorpiaq maanna piareersimatigivit? Kalaallit amerlasoorpassuit krypto tusaraamikku Bitcoin annerusumik immaqa kisiat eqqarsaatigisarpaat. Ilaasa nuannersumik misigisaqarfiginikuuaat, ilaasa nuannerpallaanngitsumik misigisaqarfigalugu. Unalu suliffeqarfik Bitcoinitut aaqqissuussaannginnera tassani erseqqissaatigineqassaaq, allatorujussuaq aaqqissuussaaq. Suliffeqarfiup pilersitsisua nunarsuatsinni kryptop silarsuani nuimanerpaat akornanni, qulit akornanni inissisimasuuvoq. Alex Reinhardtimik ateqarpoq. Aningaasaqarnikkut ilinniarluarsimasuuvoq. Taakkulu saniatigut aningaasaliisoqartarnikkut ilisimaneqarluartuugami. Blockchainimullu annertoorujussuarmik ilisimasaqarnini peqqutigalugu, ineriartortitsiuaannarnini peqqutigalugu, nunani assigiinngitsorpassuarni ilisarisimaneqarpoq. Taannalu peqqutaalluni assigiinngitsorpassuarni saqqummiinermi, saqqummersartanullu quppersakkani internettikkullu iserfigineqarsinnaasuni Alex Reinhardt nassaarisallugu ajornanngitsuararsuuvoq. Alex Reinhardtip illillu uangalu nunatsinnilu nunarsuarmi inuppassuit amerlanerpaat immitsinnut aningaasaqarnikkut napatinnissarput, pitsaanerusumik inissisimanissarput anguniagaanni pingaarnerpaavoq. Taannaavorlu suliffeqarfiup anersaava itinerusumik kikkunnit tamanit malinneqarluni maannakkut siammarsarneqaleruttortoq. Taamaakkamilu atuisorpassuarnut assigiinngitsunut siammariartuinnarnissaa piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik allanngortoqarnissaa naatsorsuutigiumaarpat. Inuit amerlasoorpassuit Alex Reinhardtip maannakkut tuusintilikkuutaat ikiorerpai. Ilaalu millionærinngortitalernikuupput. Ukiut arfinillit kingumut kaviaraanni maannakkut suli inuit amerliartorpugut. Tassunga ilanngukkiartuaarsinnaasut suliffeqarfippassuit assigiinngitsut siumut saattinnikuuai maannakkullu nammineq pilersitani aqutsisuuffigisanut pisortaanertut siammarsarlugu aallarteruttorpoq. Taamaattumik inuk nukissaqarluartoq, suliassamut tunniusimalluartoq, ullut tamarluinnaasa tusarfigisinnaasat aamma illit peqataaffigisinnaaqquttoorpat. Suliffeqarfiup anersaava tassaavoq inuit ataasiakkaarlutik pitsaanerusumik inissinnissaat. Taassumunngalu takussutissaasinnaasut ilagisaat tassaavoq 2022 aningaasat kaaviiaartinneqartut amerlanerpaartaat atuisuusunut tamanut uterteqqinneqarnikuupput. Ukiup ataatsip ingerlanerani 1 milliard euro sinnerlugu kaaviiaartinneqarnikuupput. Kaaviiaartinneqartunilu 700 millionit atuisuusunut toqqaannaq uterteqqinneqarnikuullutik, amerlanerusut 700 millioniminngaanniit. Suliffeqarfiup anguniagaa piffissaq tulliuttoq 1 milliard euro qaammatikkuutaartumik kaaviiaartinneqartarnissaa. Taannalu anguneqassappat inuit 10 millionit missaanniittariaqarpugut. Taassuma tungaanut ingerlarserluta aallareerpugut. 2 millionimik sinnereernikuuarput. Suliffeqarfiup nammineerluni assigiinngitsorpassuarnik pilersitsilluni ataqatigiissutit pissutsit ataqatigiissut iluanni pilersitsiortorneq ingerlateruttorpaa. Blockchainimik nammineq ineriartortitaminik peqarpoq. Maannakkullu blockchain nutaamut ikaarsaarnissatsinnut blockchain nutaaq aallartereerpoq. Arfininngormat Dubaimi eventeqarnermi inuppassuit tuusintilikkuutaat peqataaneranni Dubaimi blockchaini aallartillugu aallartivinneqarpoq. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq allannguinerujussuaq takkukkumaarluni. Suliffeqarfiup maannakkut pigereerpaa nunanullu assigiinngitsunut minnerpaamik 120-nut nassiunneqarsinnaasut debit cardi. Taassuma ilaaneruvoq. Blockchaini aqqutigalugu niueqatigiittarfik e-commerce PlatinDealimik taaguuteqartoq assersuutigiinnarlugu Amazon blockchainimut iliinnarlugu illit niuerniarfigisinnaasat aamma pilersinneqarnikuuvoq. Ineriartortinneqarpoq suli. Taakku saniatigut piffissami tulliuttumi pilersinneqartussaq crowdfunding ataatsimoorluni katersuiniaqatigiissinnaasoq. Fiusinnaasoq nunarsuarput tamakkerlugu ataatsimoorluni katersuiniarfigisinnaasarput. Arlaannillu tapiissuteqarsimavoq piffissap ingerlanerani tapiissutit tamaasa utertissinnaallugit. Ikiuiniarneq assigiinngitsorpassuarnik atorneqarsinnaavoq. Exchange, qitiusumi inissisimanngitsoq. Maannakkut suliffeqarfiup ineriartortitaani tulliuttuni ilanngunnikuuvoq. Namminerlu internal exchange maannakkut aallarteqqereernikuuvoq. Taamaattumik periarfissanik ulikkaarpugut. Suli annertusiartoq peqataaffigissallugu. Soqutiginarluinnartut ilagisaat tassaavoq piffissami tulliuttumi blockchain nutaaq aallartinnerani angalasinnaanermut periarfissaq illit 90% tikillugu sipaarfigisinnaasat aamma peqataaffigisinnaajumaarpat. Cashback programmeqarpugut. Nunarsuatsinni siammariartuleruttortumi maannakkullu Dubaimi angerlarsimaffimmi pisisinnaavutit akiliutit tamaasa ukiup ataatsip ingerlanerani utertissinnaallugit. Taanna taaguuteqartinneqarpoq 100% cashback. Akiliutit tamaavisa ukiup ataatsip ingerlanerani utertissinnaavatit. Angerlarsimaffiinnarmik unikkunnanngilagut. Biilit Dubaimi aamma taamatut pisiarineqarsinnaapput. Tysklandimi atuutilereerpoq. Europami siammarsarneqarnissaa maannakkut aallarteruttorpoq. Tassanngaanniit nunarsuarmi atuiffiunerpaanut assigiinngitsunut tulleriissaarlugit siammartiterneq ingerlanneqartussaavoq. Cashback programmi assigiinngitsorpassuarnik imaqartoq piffissami tulliuttumi annertusiartuinnavittussaasoq aamma nunatsinninngaanniit peqataaffigissallugu ajornanngitsuararsuanngortussaavoq. Taakku saniatigut suliffeqarfik minterinermut periarfissanik aamma peqarpoq. Taamaalillutit tusakkat suli ineriartuinnavittussaq suliffeqarfik assigiinngitsorpassuarnik pilersaaruteqarpoq. Minterineq maannakkut annerusumik itinerusumillu tuniniaqqeqattaarparput suleqatissarsiornikkullu tassanngaanniit aningaasanik pissarsisarnerput ingerlavoq. Taamaalilluta Smart Chain, blockchain nutaaq Smart Chainimik taaguuteqartoq aallartinnissamik piareerivinnikuuvoq. Unalu qaammat naanerani blockchainimi nutaamik ikaarsaarneq ingerlanneqartussaavoq. Taassuma periarfissarpassuit assigiinngitsut Mother Coinimik taaguuteqarnikoq maannakkullu Smart Coinimik taaguuteqartinneqartoq aallartippat. Akimik pitsaalluinnartumik akiliilluta PLCUX-it pigisagut, PLCU pigisagut paarlaannissaanut periarfissinneqarumaarput. Taamaalilluta aningaasarsiorfigisinnaasugut suli amerliumaarput. Økosystem, tassalu pissuseqatigiit ataqatigiissut suli annertunerujussuanngorluni siammaqqittussaavoq. Taamaalillutit illit peqataaliarnikkut assigiinngitsunik periarfissarissaartutit piffissaq tulliuttoq aningaasarpassuarnik aamma pissarsisinnaaneq aqqutsisiusinnaavat. Suleqatissarsiorluaruit nammineq minterillutit aallartissimaguit, aallartissimaguit aningaasarsiorfissat imaannaanngiusattumik killeqanngillat. Taamaattumik oqaatigisarpaat tuluttut qaammat qanilligaluttuinnarparput. Next destination, the moon. Ulluinnarni eqqartorneqartartut nunarsuatsinni tamatsinnut assigiissuteqartut tassaapput. Qanoq ililluta aningaasanik amerlasuunik pissarsisinnaasugut piffissami sivisuumi isumannaatsumillu. Taakku saniatigut aningaasanik sipaarsinnaaneq eqqarsaatigissagutsigu pingaartumik pisisinnaassutsit appariartorneranni nunarsuatsinnilu eqqissiviilliornerit assigiinngitsut peqquterpassuit assigiinngitsut peqqutigalugit aningaasanik sipaarsinnaaneq annikilliartortussaavoq. Maannakkullu eqqarsaatigisassarput tassaavoq qanoq ililluta taanna uagut soqutiginninnerput aallaavigalugu aningaasat atorsinnaasagut siunissarput eqqarsaatigalugu amerlisarsinnaavagut. Qanoq atorsinnaatigiissavagut atuinnariaatillugit pisissutiginnariaallugillu. Taamaattoqartillugu eqqarsaraangatta arlaatigut ajutoorfissaasinnaasunik peqarpoq. Aap, peqarpoq. Kisianni uani peqataanikkut tamakkua minnerpaaffissaanut inissinneqarnikuupput. Suliffeqarfiup periarfissiissutai farming ippassaani immiunneqartumik tusarfigisinnaasat immiussarlu Facebookimi gruppitsinni kalaallisut saqqummiineq tassani takuneqarsinnaakutsoorpoq. Taakku saniatigut paarlaasseqatigiittilluni aningaasarsiorsinnaanermut periarfissat suli pitsaaneruleraluttuinnartut aamma peqataaffigisinnaavata. Maannakkut itinerusumik tusarfigisassat tassaavoq suleqatissarsiorluni ingerlatsinermi aningaasarsiorfigisinnaanera qanormita pissarsiffigisinnaavarput. Taamaattumik eqqartorneqartartut pingaarutillit tassaapput imatut ingerlatseriaatsinni peqataaffeqassagaanni ajutoorfissaqarlunilu aamma akissarsiassartaqarpoq. Uani eqqaamasassagut tassaaginnarput ajutoorfissagut annikitsuararsuupput. Uanimi aki PLCUX-ip piffissami tulliuttumi akia aalajangersimasumik inissinneqarnikuuvoq. Taamaalillutit pissarsiassatit annertunerujussuusinnaallutik. Suliffeqarfiup ineriartortuaannarnissamini pingaartinnerpaasaani ilaavoq paarlaasseqatigiittarfinni assigiinngitsorpassuarni ilanngussimanissaq. Taamaattumillu kryptop silarsuaani aallartikkaanni piffissami tulliuttumi eqqaamasassat pingaarutillit tallimat iserfigilaassavagut, taakkulu inatsisitut taaneqarsinnaapput. Siulleq pisiassaq appasinnerpaaffiani illit pisiarinissaa qulakkeerumaarpat. Aatsaallu tuniumaarpat nalinga qaffassimappat. Aappaattut. Pisiassarisat ukiuni, pisiarisimasat ukiuni pingasuni minnerpaamik paarinissaa eqqarsaatigissavat. Sapinngisamik ukiut taakku ingerlaneranni qaffasissumik akia qaffappat aatsaat tunisinissat, akit kissaatiginerpaasat tikippagu tunisinissat pingaaruteqarpoq. Taamaanngippat pingajuat iserfigeriarutsigu. Pisiguit piffissami tulliuttumi ukiuni pingasuni paarissavat. Imaluunniit amerlisaqqinnissaa qulakkeerumaarpat. Amerlisaasinnaanerlu assigiinngitsorpassuarnik ingerlanneqarsinnaavoq. Sisamaattut qaqugukkulluunniit ajunaaruteqarfimmi tassalu pisiarineraninngaanniit aki apparsimappat tassani piffissami tunisinngisaannarit. Sapinngisamik ukiut pingasut utaqqigit imaluunniit aki pissarsiarusutat tikinnissaata tungaanut aatsaat tunisinissaq qulakkiissavat. Naggataani qulaani sisamat pineqartut qaqugukkulluunniit unioqqutkinngikkukkit nunarsuatsinni 5 procentiusamik kryptop silarsuaani iluanaaruteqartut akornanni inissinnissaat ajornanngitsuararsuuvoq. Inuimmi kryptop silarsuaani aallartittartut 95 procentii ajunaaruteqarlutik ingerlasarput. Ajunaaruteqartunullu ingerlassanngikkaanni ukua malittarisassannguit tallimat eqqaamasallugit pingaaruteqartupilussuuvoq. Suliffeqarfik ineriartortuaannarnissani eqqarsaatigalugu paarlaasseqatigiittarfinni assigiinngitsuni pingaartumik paarlaasseqatigiiffinni qulit pitsaanerpaat akornanni peqarnissaq qulakkeernikuuaa. LBank top 10-imiippoq. MEXC top 9-miippoq. Gate.io top 5-imiippoq. Taakku saniatigut Coinsbit, Phemex, BigOne allarpassuillu. Exchange tassa paarlaatseqatigiittarfiit anguneqarnikuupput. Suliffeqarfiup anguniarnikuusaa ukioq manna CoinMarketCapimi akuerisaalluni inissisimanissaq. Taassuma takutiinnarpaa uuma coin PLCU piffissami tulliuttumi ineriartortuaannarnissaminut periarfissai annertoorujussuupput. Taakku saniatigut Binancemi uuma ukiup ingerlanerani akuerineqarnissaq. Binancemillu akuerisaagaanni inuppassuit millionilikkuutaat akornanni PLCU tusaamaneqartuni ilanngukkumaarpoq. Paasitsiareerparput suliffeqarfik nammineerluni debit cardimik periarfissaqartinnarpoq. Taakkua takutiinnarpaat illit piffissami tulliuttumi periarfissat annertusiumaarmata peqataanikkut. Paarlaasseqatigiittarfiit imaluunniit programmit niuerfiusinnaasut assigiinngitsut cashback programmeqarpugut. Taakku aamma ilagiinnarpaat. Taakku saniatigut angalasinnaanermut periarfissarpassuit piffissaq tulliuttoq aallartikkumaartut. 90% tikillugu sipaarfigisinnaasat. Naaggaarnissaq qanoq suna peqqutigisinnaassaniuk. Naaggaarnissaq paasiuminaassaaq 90% sipaarfigisinnaasat. Taannalu hotelimi unnuinermi, timmisartornermi, biilinik allartornermi, imaluunniit sammisassanik assigiinngitsunik pissarsiarineqarsinnaasut, pisiarineqarsinnaasut sukuippassuit 90% tikillugu sipaarsinnaavutit. Aamma ukiup ataatsip ingerlanerani akii tamaasa utertissinnaallugit. Suliffeqarfiup ineriartortitserujoornermini maannakkut exchange-imi ingerlatsinera aamma annertuseqqinnikuuvoq. Taakku saniatigut illit ilitsersuunneqartartussaavutit qanoq ilillutit aningaasarsiorsinnaanissamut assigiinngitsorpassuarnik aqqutit nammineq atorsinnaasut amerliartorumaarmata. Taamaalilluni paarlaasseqatigiinneq eqqarsaatigissagutsigu piffissaq tulliuttoq periarfissat killeqanniusartussaapput. Pissarsiffigisinnaasarnera itinerusumik iserfigeriarutsigu imaappoq. Suleqatissarsiornermi ingerlatsinermi, tassalu business plan. Ingerlatsineq aqqutigalugu illit pissarsisinnaanerisi itinerusumik maannakkut iserfigilaassavarput. Toqqaannaq suleqatissarsiarisat pissarsiffigineqartarput. Suleqatillu taassuma ataatungaani inissisimasut aamma pissarsiffigineqartarput. Piffissallu ingerlanerani killiffiit aalajangersimasut angugaanni aamma bonusinik pissarsisartussaavutit. Taakku saniatigut soqutiginarluinnartut anguniakkanik pingaarnerpaajusussaq aallartinnermi tassaavoq Infinity Bonus. Infinity Bonus killeqanngiusattumik pissarsisinnaanermut periarfissaq ammartussaapput. Piffissallu ingerlanerani qummut qaffaqattaarnermi pissarsiassat annertusiartuinnarsinnaallutik. Taakkua itinerusumik iserfigilaassavagut. Toqqaannaq ikkussinermi inummik ataatsimik ilanngussikkut arlaannik pisippat illit 30% akiliutaaninngaanniit pissarsiarisussaavat. Suliffeqarfiup taanna ilinnut tunniussarivaa. Taamaammat imannak paasisassaavoq arlaat atalippat soorlu assersuutigiinnarlugu 1100 euro illit 30% pissarsiarissavat. Toqqaannaq ikkussimagukku. Imaluunniit annertunerusinnaavoq. Taamaattumik 30% inuit ikkussukkavit amerlassusaat apeqqutaallu 30% pissarsiarisinnaasat ullormiit ullormut annertusiartorujoorsinnaapput. Suliffeqarfiup toqqaannaq ikkussinermi aammalu suleqatigiittut team bonusit tunniunneqartartut piumasaqaataat assigiinngitsuupput. Illit nammineerlutit aallartinnerminngaanniit ulloq siulleq aallartikkuit ullut 30 periarfissaqarputit aningaasarsiorsinnaanerput akeqanngitsumik aallartikkaluarlutit aningaasarsiorsinnaanissaq ammareertussaavoq aktiviusussaagavit. Ullut 30 taakku nunguppata nungunnginneranni toqqaannaq ilanngussavit akiliinerani ullut 30 inuup nutaap ilannguttup akiliinerani ullut 30 aallarteqqittarput. Imaluunniit nammineerlutit minterimik sanaartornermik piseqqikkuit ullutit 30 nutaat aallarteqqittussaapput. Taannalu pingaaruteqartuinnartuuvoq eqqaamassallugu procentinik pissarsisarnissaq eqqarsaatigigaanni. Toqqaannaq ikkussat 30%-inik pissarsiffigineqartarpoq. Pingaaruteqarpullu illit activity ullut 30 taakku nungukkiartortut nulimut pisimannginnissaa. Taakku level 1-imik taaguuteqarpoq toqqaannaq ikkussat. Taassuma ataatungaani inissisimasut level 2-mi. Taakkua arlaannik pisippata illit 7% pissarsiarisinnaavat. Ammullu level 15 tikillugu procentinik pissarsiffigisinnaanerit tamarmik ersipput. Taamaalillutit piffissaq tulliuttoq Pissarsiassatit amerliartorsinnaapput suleqatigiittut amerliartornersoq eqqarsaatigalugu. Imaassinnaavoq inuk siulleq ikkussimasut ilisarisimalluinnakkat ilaquttavit arlaat. Taassuma ikkussinnaavaa ilisarisimasani ilaquttami arlaat. Ammut inuit ilisarisimasat ikiliartuinnartillugit inuit nalulluinnakkaangamik aningaasarsiorfigisinnaavatit. Rank bonus killiffinnut aalajangersimasunut ikaarsaartilluta pissarsiffigisartakkagut amerlapput. Tassanilu piumasaqaat tassaaginnarpoq 50 procentimik inatsiseqarneq taanna qulakkiinnartussaavoq. Suleqatigiinni ataatsiminngaanniit 50 procent tikillugu. Tassanngaanniit pissarsiat 2500 angusimappagu. Sinneruttut 2500 suleqatigiinni arlalinnik agguataarneqarsinnaapput. Taamaalilluni 5000 tikinneqartussaavoq. Killiffik siulleq, Jade naammassineqartussaalluni. Jade naammassereernerani ilinnut 100 euro PLCUX sinngorlugu tunniunneqartussaavoq. Eqqaamasassaq pingaarutilik tassaavoq suleqatigiittut pilersitat ataatsimoorluni naatsorsorneqartarmata. Tassanilu piffissami, piffissaq tulliuttoq suleqatigiittut suliat amerliartorusaarnerat qaammatip tullianut suliarisimasut ingerlaqqittoqattaaginnavik. Piffissami aalajangersimasumi killilerneqarnikuunngillat. Qaqugu tulliani ingerlaqqissinnaanissamut bonusimik pissarsinissaq. Killeqanngilaq. Ukioq ataasiusinnaavoq, ullut marluusinnaapput, tiimialunnguusinnaapput, killeqanngilaq. Taamaallaat eqqaamaannassavarput suleqatigiinni ataatsiminngaanniit 50 procent tikillugu ukua affai pissarsiarisimasariaqarput. Taamaalilluni tulliani ingerlaqqinnissamut piareertarput. Tulliani ingerlaqqissagaanni suleqatigiit pilersitat 50 procentimik inatsiseqarneq taanna atuuppoq. 5000 euro suleqatigiinni ataatsiminngaanniit pilersinneqarsimappat, katillugu suleqatigiit tamakkiisumik 10.000 euro angusimagussiuk ilinnut 100 euro tunniunneqarumaarpoq bonusitut. Taannalu bonus qaffakkiartuinnarpoq, allaat 20 millioner euro tikillugu bonusininngaanniit pissarsisinnaavutit. Killiffiit aalajangersimasut killiffigisartakkat pingaarnersaat uani taasinnaasarput tassaavoq Diamond. Diamond angunissaanut piumasaqaataavoq 250.000 euro suleqatigiit pilersinneqarnissaa. Taannalu anguneqassappat suleqatigiittut pilersitaninngaanniit, suleqatigiinni ataatsiminngaanniit 50 procentia tikillugu. Taamaallaat taanna piumasaqaat naammassineqaannartussaavoq. Suleqatigiilli ingerlalluariarpat qummut ingerlarsorusaarneq, ingerlarusaaginnavittoq. Assersuutitut taasinnaavarput Diamond angugaanni pissarsiassat killeqanngiusattut aallartikkumaarput. Inuuneq allanngorujussuartutut oqaatigineqartarpoq taanna Diamond angusimagaanni. Maannakkumullu saqqummertartut assigiinngitsut qanimut suleqatigisat angusartakkatit aallaavigalugit oqariartuutigisartagaat. Ullormiit ullormut allanngorneq annertoorujussuuvoq. Taannalu iserfigilaassavara. Taaguuteqartinneqarpoq Diamond Infinity Bonus. Infinity Bonus isumaqarpoq killeqanngitsumik bonusimik pissarsisinnaaneq. Bonus pissarsiarineqartartut saniatigut qaavatigut 15 procentimik minnerpaamik pissarsisinnaanerit aallartittussaammat. Infinity isumaqarpoq killeqanngilaq. Suleqatigiinni level amerlasoorpassuarnik inissisimagaluartut minnerpaamik illit 15 procentimik pissarsiffigisinnaanerit angusinnaavat Diamond angugukku. Imanna paasisassaavoq: Toqqaannaq ikkussaq 30 procentimik pissarsiffigiinnarnagu, katillugu maannakkut 45 procentimik pissarsiffigisinnaavat Diamondiuguit. Kisitsisit tungujortuunera uani ersarissarneqaannarpoq taanna aallaavigalugu kisitsineq ingerlanneqarmat. Taamaalillutit level 16-iminngaanniit ammut killeqanngitsumik 15 procentimik pissarsiffigisinnaanera ammartussaavoq. 15 procentimik pissarsiffigisinnaanera atuuppoq ammut suleqatigisat arlaat Diamondinngorsimappat taassuma ataaniittut procentinik pissarsiffiginnissaat nikingassutaa, illit taava assersuutigiinnarlugu Diamondinngorsimaguit procentimik ataatsimik pissarsiffigiumaarpatit. Aaqqissuussinneqarnera taamatut aaqqissuussaavoq. Taamaattumik saniatigut procentinik pissarsisinnaaneq annertusiartuinnavippoq. Diamondinngorsimagaanni 15 procentiinnaanni 16 procentimut una ilaneqartussaavoq. Taamaalilluni 46 procentinngorsimassaaq. Imaluunniit Triple Platinum Diamondinngorsimagaanni 23 procentimik ukua kisitsisit tamarmik ilaneqartussaapput. Taamaattumik piffissami tulliuttumi anguniagaasoq pingaarutilik tassaavoq suleqatissarsiorluni ingerlatsigaanni, pilersaarusiorluarsimagaannilu piffissaminngaanniit piffissamut suna anguniarsarissavara. Suullu atorlugit anguniarsarissavara suleqatissarsiorneq ingerlannerani. Angusassaq taamaalilluni killeqanniussallugu procenterpassuarnik pissarsisaqattaarneq ullormut anguneqarsinnaammat. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq piffissaq tulliuttoq tassaavoq illit nammineerlutit una ilinnut periarfissiissutigineqartoq nammineerluni minterinerupit saniatigut suleqatissarsiorluni ingerlatsineq ingerlakkukku pissarsiassat annertoorujussuusinnaapput. Nammineerlutit sanaartorusaarlutit PLCUX-inik sanaartorusaarnerpit saniatigut suleqatissarsiorlutit aallartitseqattaaruit procentinik pissarsisaqattaarnikkut aningaasartuutigisimasat piffissap sivikitsuaqqap ingerlanerani tamaasa utertissinnaavatit. Una suleriaaseq inunnut allanut ingerlateqqikkukku inuppassuit soqutiginninnerat pissarsiarisussaavat. Illit taakkua aningaasarsiutigisinnaavatit. Pingaartumillu eqqaasitsissutigeqqiinnarlugu piffissaq tulliuttoq Diamondinngornissaq anguniaruk. Angugukku killeqanngiusattumik periarfissat ammartussaapput. Suliffeqarfik ineriartuinnavittoq piffissamilu tulliuttumi annertoorujussuarmik pilersaaruteqartoq. Smart Chaini aallartereersoq ikaarsaarfissaq uuma qaammatip naanerani. Blockchainiminngaanniit allamut pitsaanerusumik blockchainimik periarfissanik allanik ammaasumik ikaarsaartussaavagut. Aningaasarsiorfissat suli amerliumaarput. Suliffeqarfik ineriartuinnavik peqataaffigerusukkukku neriuppunga uunga aggersaasorisat immiussamilluunniit nassiussisorisat qanoq aallartinnissamut illit periarfissaqarnersut paasiniaaffigiuk. Oqaloqatigiigitsi qanoq pilersaarusiorneq ingerlanneqarsinnaanersoq. Anguniagassalersortit ingerlatsiguit piffissap sivikitsup ingerlanerani angusassat annertoorujussuusinnaapput. Naggataatigut eqqaasinnaavarput marsip ingerlanerani uagut suleqatigiittut taasartakkatsinni, tassalu Green Team, Kalaallit Nunatsinni suleqatigiilluta ingerlataqarnitsinni imatut peqataanermi toqqaannartumik marsip ingerlanerani Zoomimi peqataasut 50 tikikkutsigit akeqanngitsumik 110 europ nalinganut Max Loadimik pisinissamut pinnannissamut periarfissaqarputit. Pinnattup nammineq alingertussaavaa nammineq atussanerlugu. Imaluunniit suleqammut ingerlareersumut tunniutissanerlugu. Imaluunniit nutaamut aallartittussamut atussanerlugu. Aningaasartaa 110 euro aningaasanngorlugu tiguneqarsinnaanngilaq. Pinngitsoorani Max Loadimik immersinnaassutsimik pisinermi. Taanna aningaasartaa atorneqartussaavoq. Atorneqalerpallu uani saqqummiinermi ingerlatsisoq saaffigineqarumaarpoq. Tassa toqqaannaq saaffigiumaarpassinga una atorusulissagaluarussi. Taamaalillutit periarfissat annertunerulaarumaarput, Max Loadimik tassaaginnarpoq pingaartumik maajip aallaqqaataa sioqqullugu Max Loadimik qaffasissumik peqarnissaq piumut kissaatiginartorujussuuvoq, taamaalillutit sanaartorsinnaanerit piffissami tulliuttumi qulakkeertussaagakku. Apeqqutissaqaruit arlaatigulluunniit paasiuminaattoqarsimappat immiussamik nassiussisorisat oqaloqatigiuk. Ataatsimoorluta taama apeqqutit assigiinngitsut erniinnaq naammasseriarutta akissuteqarfigineqarumaarput. Neriuppunga qanittumi suleqataalerumaartutit aamma ilinnut pissarsiassat annertoorujussuusinnaappata. Inuttut ineriartorneq piffissap ingerlanerani annertoorujussuaq anguneqarsinnaavoq. Siammarsaaqataaguit pissarsiassat annertoorujussuupput. Tapersersorneqarneq qaffasissorujussuaq pingaartumillu kalaallisut ingerlanneqarsinnaasoq angusussaavat. Aporfissat assigiinngitsut sunaluunniit ataatsimoorluta qaangerniarlugit ingerlattuarpagut. Soqutigisarpummi tassaavoq aamma uagut nunatsinni imatut ingerlariaatsimik annertunerusumik ingerlatsisoqarnissaa angorusukkatsigu. Illillu ilanngukkaluaruit ingerlalluarnissaq tamatta soqutigisaqarpoq. Qujanaq malinnaagavit, apeqqutissaqaruillu immiussineq naammasseriarpat apeqqutissat apeqqutigisinnaavatit. Unnuk manna qujanaq.